Au a tiko voli ena loma ni lotu e Sele. 1986, qai vakauti au na lotu e Sele meu lai vulica na veivakalotutaki. Keitou le tolu ga, rua na italatala qase vata kei au, se cauravou. Au sa vakawati tiko se qai dua tiko na luvequ, au se qai yabaki 20 vakacaca. Lesu mai na vuli ni veivakalotutaki, au sa mai cicivaka na veivakalotutaki lelevu ena loma ni lotu e Sele. Sa ra vakarorogo vei au na italatala qase taucoko ni veiwasewase. Sa dua na ka na levu ni noqu dokadoka. Baleta niu se tamata gone, sa ra vakarorogo tu vei au na italatala qase. Au tiko na mataivalu, au sotia. 87 caka na coup. Mani lako na ilakolako na Tokaloloma i Lepanoni. Dua na mataka lailai au suka tiko mai na yadra. Au qai curu sara ga e loma ni noqu rumu meu lai vakacegu. Sa dolava na mataqu na Kalou meu raica e dua na raivotu. Au qai raica ni sa lesu mai o Jisu. Sa vivigi na vuravura me vaka na itutuvi. Au sa raici Jisu ni sa taubale mai na ono i lomalagi. Na imatai ni nona lako mai o Jisu e yaco mai vuravura. Sucu na vale beci, mate ni matamata beci. Me mai semata tale na tamata vua na Kalou. Na ikarua ni nona lesu mai, sa na sega ni butiki vuravura, sa na lako ga mai na veione i lomalagi. Rogoca, ke lesu mai na bogi qo o Jisu, matai, ena yali kece na buto. Ke tiko loma ni vale, ena yali na dela ni nomu vale. Baleta na cava? Mo raica na one i lomalagi. Au sa raica ni sa taubale mai o Jisu, era sa lako cake na tamata vakabulai, era sa veitata kei Jisu ena o. Au kila niu na lako cake tale ga baleta au dau ni veivakalotutaki. Sa ra yali kece o ira se vo tu ga o yau, qai nanuma de ra lade qai dreti ira e dua na kaukauwa, baleta ra sega ni vakatabadra. Au qai lade, au qai sega ni lako cake, au qai lutu sobu, au qai lako i eli. Kemuni na veiwekani, o eli e sega ni vanua ni veitalanoa. Au vakabauta se sega na italanoa qo ka, qo na noqu turning point. Na gauna ga au qai raici eli kina, karua ni dua sa sova tu noqu gacagaca e dua na kuro ikatakata. Isa Turaga, se bera, au sa sega ni rawata, se bera mada ga niu butuka. Qai tauri au e dua na liga, qai tukuna vei au, rua na ka o sega ni rawata kina na bula. Matai, tamata tematemaki rawarawa, kena ikarua, tamata yalo kaukauwa. Na yalo kaukauwa sega ni nomu vacuka e dua na tamata me davo. Na yalo kaukauwa ni kaya na Kalou e tabu, qai o vakatara. Biuta, qai o taura tiko ga. Ni raici au mai, qo sega ni vakavuvuli ni dua na matalotu. Qo sega ni vakavuvuli ni Wesele, Kavitu, Katolika, Anglican, Baptist, CMFC, All Nations. This is God himself. The Word was God. Sa Kalou na vosa. Sega ni Kalou na All Nations, sega ni Kalou na lotu cava da lewena, na Kalou na vosa. Dua na turaga keirau dau vunau kaukauwa vata tu na kema, qai raici koya ni sa qalo tu mai eli. Koya se tiko na mai Sinai, se bula tiko. Au raica ni ra sa tagi tu mai eli. Veiwekani, o eli, sega tale ni dua na vosa e cavuti kina, wailei ga na isa meu bula. Sa ra qalo tu mai qo, rogoca, o sega ni o qalova na wai katakata, se o qalova na waitui, se waidroka, o qalova tiko na yameyame. A na ka tukuna kina o Paula vei ira na Iperiu. O koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu na ka eda rogoca, de dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kece ga ni tamata kei na talaidredre kece ga, eda na bula rawa vei keda kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Na gauna au raica ni sa ra qalo tu, dua qai via butu vua e dua na tamata, nanuma beka o koya me butu me rawa ni vakacegu, rau dromu vata ena loma ni yameyame. Raica na ka e tukuna o Jisu vei koya, buluta, na kaya na turaga vua koya buluta na taledi, dou vesuki koya, dou biuti koya tautuba me ra butuki koya sobu na tamata. O eli na vanua ni veibutu. Sega ni dua na boto ni drano ya, o na qalo tu ga. tawamudu. Ia na bula oqo me na vakarautaki kina na bula sa bera mai. Au se qai butuka vakadua na loma ni koro vakaturaga oqo. Au dau pasi tu ga e gaunisala, au raica o Bavu. Bavu. A tukuni vei au niu na mai vunau i Bavu, au sa saga meu curu mai loma. Na gaunisala cava meu na muria? Meu dau raica ni vica na gaunisala e lako mai. Sa mani off-taka mada ga na idini meu vakarogoca na sere. Au qai vakarogo tu mai sa na qo sa qai muria mai. Dua na koro totoka. Ena koro oqo ena biu tu mai. Na gauna au sa bula kina kau sega ni lako i eli. Na siga tale ga au sa biuta kina e dua na vakatulewa. Se mani vakacava na dredre au lako curuma, au sa na sega ga ni na via lako i eli. Na gauna tale ga oqo na ivunau kece ga au vunautaka. Lotu ni veibulu, vakamau, veivakalotutaki, se lotu cava ga. Siga ni sucu, au na taro bula kina. Baleta na cava? Au sega ni kila de oti na lotu oya sa kacivi na nomu bula. Kila na nomu idabedabe e tiko mai Jerusalemi Vou. Joni 14. Kakua ni rarawa na lomamudou, dou vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Vuqa tu na tikina ena vale nei Tamaqu. Va e sega, au sa tukuna vei kemudou niu na lako e vakarautaka na tikina me nomudou, ni lesu tale mai kauti kemudou mai vei au, mo dou tiko na vanua au tiko kina. Rogoca, na dina ni Kalou, o iko ga o kila. Kei na nomu dina vua na Kalou, o iko tale ga o kila. Au rawa ni tukuna niu tamata lotu vinaka, e sega ni dua e kilai au tale vakataki au. Kilai au vavinaka me vakataki au ga. E dua e lailai na noqu kilai au. Levu sara na nona kilai au na Kalou oqo. Koya sa rui bibi tu kina mo kila ni dua na gauna ena cava na bula. Kalou sega ni Kalou dau vakatovotovo. Sega tale ga ni Kalou dau vakacalaka. Na lotu e caka tiko sega ni dua na ka vakatovotovo. Sega ni baleta na All Nations. Qo e dua ga na program a tuvalaka na Kalou, qai mai drama ga kina na All Nations. Ke keitou sega i ke, dua tale na matalotu ena mai veivakalotutaki. Me rawa ni vukei iko ga mo kila ni na cava na ilakolako qo. Kalou e vinakata mo bula. Ya na ka e lako mai kina Joni 3:16, me kakua ni rusa e dua vei ira era vakabauti koya, me rawata ga na bula tawamudu. Kaya tiko o Jisu, Tamaqu, ira kece o ni sa soli ira mai vei au, au na sega ni vinakata me dua e kauti ira tani mai na ligaqu. Qai kaya o koya, ia kevaka e dua e lako tani mai na ligaqu, sa na vakayacori ga kina na iVola Tabu. Na cava e kaya na iVola Tabu? Roma 6:23. Na isau ni valavala ca na mate. The penalty of sin is death. Koya au sega soti ni bibi vei au na matalotu o lewena. Bibi vei au na bula tawamudu. Au na qase levu ni All Nations Christian Fellowship. Viti kei na 72 na matanitu ena vuravura. Na matalotu qo kei na itutu vakalotu tu kina qo, au na sega ni bula tawamudu kina. Au na bula tawamudu ena noqu veiwekani vata kei Jisu kei na nona vosa. Na noqu veiwekani, my personal relationship with Jesus. My personal intimacy with Jesus. When I say that word intimacy, a close, friendly relationship. Kila dua na ka sa cakava tiko na tevoro nikua i Viti? Me vakaduria tiko na yaca ni lotu. Da qai boletaki keda ni o keda lotu qo, no. Sega ni dua na lotu. Tukuna o Joni, niu raica na koro o Jerusalemi vou, au sega ni raica i kea e dua na vale ni lotu. Na kena vale ni lotu ga na Kalou. Ke sa kena vale ni lotu ga na Kalou, da qaravi Kalou ga ena vuravura oqo. Marautaka na matalotu o lewena, ia mo na qarava kina vakavinaka na Turaga. Se bera vakadua ni dua na gauna, mai na 49 na yabaki noqu lako vata tiko kei Jisu, meu talanoataka na italanoa oqo ni bera niu vunau ena veivakalotutaki. Se bera vakadua. Au sega ni kila na cava e uqeta kina na yaloqu na Yalo Tabu meu talanoataka rawa ni bera niu vunau. Tukuna o Motekai vei Esiteri, Esiteri, kakua ni o nanuma na nomu bula na vale ni tui o tiko kina qori. Baleta na ka ena yaco vei ira na Isireli, na yaco tale ga vei iko. Ke sa rairai inaki ni Kalou mo rau nadi ena vuku ni gauna oqo. Ke o na galu kei Esiteri, Kalou na veivakabulai tale ena dua na vanua. Kemuni na wekaqu i Bavu, vinaka vakalevu nomuni tiko ena bogi ni siga nai. Sega ni baleta niu mai vunau o yau, baleta ni rogo tiko na vosa ni Kalou. Kila ni dua na gauna sa na sega ni rogo kina na vosa ni Kalou. Nikua dua na ka kena mosi ni lai buluti dua na italatala, se qai tabaki ga ena macawa sa oti me italatala. Sa kacivi tale o koya. Sa bulu tale nikua. Au sa vakasamataka tu dua na ka na kena mosi. Turaga yalovinaka. Turaga qarava dina na Kalou. Ni sa qai soli sara ga vua na ivola vakaitalatala me veiqaravi. Sa yaco na kaci ni Kalou ki na nona bula. Sega ni kila na gauna cava ena kacivi keda kina na Turaga. Ka ga au kila ni dua na siga eda na duri kece ena mata ni Kalou. Kaya tiko o Malakai, ni vakarau lai cava tiko na veiyalayalati makawa, na iotioti ni vola ena veiyalayalati makawa, au dau vakatoka o koya na wavu. Semati rau vakavinaka na veiyalayalati vou kei na veiyalayalati makawa. Qai vaka tiko na ka e kaya o Malakai, o cei mada ena yatedei ena siga ni nona lesu mai? Ni na vaka na nona bukawaqa na dausava koula, ena vaka tale ga na nona sovu na dausava isulu. Na bukawaqa ni koula, ni sa kau yani na vatu e tu vata kei na koula, qai biu ena loma ni yameyame, na ka e cakava na yameyame ya me vakadrodroya ga mai the pure gold. Na sovu ni dausava isulu, ni sa taura toka na sovu na dausava isulu, dua ga na ka ena cakava na sovu ya, na savasava. Na lesu mai nei Jisu, koya na sega ni mai raica na All Nations, Kavitu, Wesele se Katolika. Koya na mai raica ga na savasava. Ia taro via taroga ni bera niu vunau edaidai, ke rogo na davui nikua, ke lesu mai nikua o Jisu, are you ready to meet your maker? Ke dua na vakacala ka levu e cakava e dua na tamata ena vuravura oqo, ni calata na bula tawamudu. Baleta na cava? Sa mai caramaka oti o Jisu na sala ki na bula tawamudu. Sa na sega ni dua na nomu ulubale se dua na ka mo na kaya, baleta oqo au calata kina na bula tawamudu. Sega. Mai cakacakataka o Jisu na nona lai duri ena kauveilatai. Tukuna o koya, sa oti. Sa cakacakataka oti kece vakadua o koya na ka e baleti iko vata kei au. Nodaru mate sa lai mate kina o koya, nodaru kuita sa kuita kina o koya. Sa vo ga o kedaru me daru vakayalo vakaidina, daru qarava na Kalou.